saluto, mi caro amico. Nun, mi estas en la domo regionalo, en la Gaio Luos, mi caro amico. Estas la tre plej bela, mi caro amico. Rigardu, mi caro amico, la bildo mine komprenas ke mi ĉias kia la bildo kia mine komprenas kia la bildo, mi caro amico. Estas la tre plej bildoj. Estas la culturo, estas la tre plej fama culturo en la Gaio Luos, mi caro amico. Mi justa parolas poste, mi caro amico. La tre plej fama popolo, la humano, la homo, la originalo homo estas Gaio, mi caro amico. La originalo native speaker, mi caro amico. Estas la Gaio Luos, mi caro amico. Imagu, mi caro amico. Do vi volas veni mia lando, mi caro amico. Vi vidi, mi caro, la granda, la tre plej bela domo estas la tre plej de la sama domo en la urbo la tuta mondo, mi caro amico. Imagu, mi caro amico, mi ne komprenas, mi ne scias. Mi tre plej interesas. Mi ne povas imagu, mi caro amico. Kial en mia urbo aĉehu multaj ne la sama domo? Ankaŭ mi ne havas domo, mi caro amico, sed mi tre interesas. Mi tre respektas por la bela domo, mi caro amico. Mi estas planika filo, mi ne havas la edzino, sed mi havas bebo. Multaj da popolo faku al mi, mi caro amico, estas la granda bebo, sed mi ne havas la granda bebo, mi caro amico. Estas mi ne havas moralas kontraŭ legio de la mondo, mi caro amico. Do vi volas vojaĝi en mia lando en Indonezio. Bonvolu venu mia lando, mi caro amico. Estas tre plej granda kaj la tre plej la ŝafo estas tre plej bona kaj la sero tre plej bona. Do bonvolu, se vi havas multe da monon, vi havas multe da tempon, bonvolu venu mia lando, mi caro amico. Estas tre plej bela kaj tre plej bona. Tre plej bona, bela kaj belula lando de min. Dankon por vidi min. Tis la video.